Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Yang Muklum kaja kaw nga ai mung shawa yawng hpe, COVID-19 ana jep ai lam galaw nga ai hta, Jun lai shata 14 ya shani jep ai masha, marai 298 hta na, marai sanit hta, COVID-19 ana positive bai jep mu lu ai lam, Sinpraw ginwang ginjaw, COVID-19 ana zinli makawp ninghkap kawmti kaw na chye lu ai. Mu jep jat ai dai marai sanit gaw, Mai Ja Yang Muklum kaja nga ai gat jut ai ni hte, malet nhprang wa du nga ai ni kaw na jep mu lu ai re. Ya a jan Mai Ja Yang Muklum kaja si gawn lajang hkam nga ai, COVID-19 positive masha jahpan gaw, marai 187 rai nga ai rai nna, positive kaw na negative gale ai jahpan gaw, marai 44 re hpe chye lu ai. COVID-19 ana kap hkrum ai masha ni hta na marai 10 daram gaw, hkum kahtet kamawt hte jahkru ai lam loi li byin ai hta lai nna, grai wa tsang ra ai madang machyi masha n lawm ai lam hte, positive kaw na negative gale ai ni yawng mung, hkam ja lam hkrak rai nga ai lam, ana kap hkrum masha ni hpe yu lakawn nga ai Sara Wun Zau Bawk tsun ai. Mai Ja Yang Muklum kaja muklum ting hpe shani shagu swab jep ai lam galaw nga ai hta, swab jep ai masha marai 4000 jan nga sai rai nna, ana jep mu lu ai masha ni hpe gaw, kalang bai dabat jep nhtawm lahkawng lang positive ru ai ni hpe sha, COVID-19 ana kap hkrum ai masha masat ai re hpe mung chye lu ai.